paghanaw ni Kristo kan gitiskan sa iyang mga apostoles. Kan bang na siya pinasaluiban, ipinahiling ni Jesus na sa iyang namumutan ang mga disipulo sagkod sa katapusan. Siya na sa indang maestro asing kagurangnan, naghanaw kan sa indang mga bitis. Ini ang tanda kan Eucharistia na sa iyang itinugdas, ang bilog na pagtusay kan sa diri sa paglingkod, asin sa itaas kan krus. Sa Eucharistia asin sa pagkapadi, kita nakakahira sa pagdusay ni Jesus kan sa iyang sadiri, sa ngaranin pagkamuot, sa lambang pagkakanyato kan tinapay, asin pag-inom kan arak, ipinapahayag niyato ang pagkagadanin kagurangnan, sagkod na siya magdatong. Ang paghanaw ni Jesus kan bitis kan sa iyang mga apostoles, iyo ang malinaw na paagi, tanganing mabuhay sa hawak ni Kristo, bilang simbahan na nagtitiripon sa Eucharistia. Ang espiritu nin pagkaminuruot-muutan sa paagi nin gawing paglingkod sa lambang saro, na handang idulot ang sadiri para sa karahayan kan iba. Kadakol ang nagahapot, mas kinangani si San Pedro, kung kaano ta kinakaipuhan na hanawan panin kagurangnan ang bitiskan sa iyang mga apostoles. Si Jesus mismo ang nagtaonin simbag sa hapot na ini. Tinatawan ta kamunin sarong aarugan kung ano ang dapat nindong gibuhon. Si Jesus na iyo ang minibitbit na kagurangnan asin pamayo, iyo ang enot na nagtaonin halimbawa para sa paglingkod. Lugot, ang paghanaw na inikan mga bitis kan mga disipulos, magpagirumdum sa tuk na paglingkodan taan lambang saruk sa tunay na espiritu nin pagkamuot, sa matulinong na paagi, asin sa espiritu nin pagpamibig. Makisumaro kita sa gidibuhon na rito nin paghanaw kan bitis kan mga disipulos. Pinagsaid ng nagsabi, asin makisumaro sa sunod.
kadayakan sa inyong pagkamuot. Mali kami marahay-rahay sa inyong atubang, sa gabos na agaw kang sa mong pagkabuhay, at simakamtan ang minamaot namang grasya sa atubang mo. Ikang nabubuhay at sinagahalit, at sa roon ng Diyos at kapanahunan ng mga panahon. Amen.
sir, sumayaw. Sabihan mo sa may parang pin cemetery, magdiretso. Sir, sumayaw. Ha? Magdiretso sa Marubin Cemetery. Kamaligan Marubin Cemetery. Sinugo ni Jesus si Pedro at si Juan para ipreparar ang kakanon para sa pistakan Paskwa. Nagtungan sinda sa syudad asin sinabihan na may mahihiling sindang lalaking may darang dulay na may tubig. Dangan ito sa indakon sa inan lugar. Nagtungan ang duwa asin nangyari siring sa sinabi ni Jesus. Dangan inandam kan duwa ang lugar para sa Paskwa. Pag sinarong umilabot na ang bose mantang nakahandig asin nagkakakan. Nagpauumaw sa Diyos, binaak asin itinausa sa iyang mga disipulos asin nagsabi, Parang kapagis sa mga Diyos ng kapilitan, pinagpapangin
ang Diyos ng ating Diyos. Nagtataon po ng Diyos. Takwan po. Kasi pagdarang mo. Magdarang ka. Dahil mo ka tumawin ng katas ng Diyos. Sa pagdarang mo po sa ating Diyos. Ang karas niya. Iwan bagong pipagkat sa pamilya. Ang nag-iis ng Holy Savior. Dahil po na ang pagpapasalim sa ko. Kasi pinag ang aking Diyos. Talahan mo lugar. Alam mo. Kaya man sa taong magpasalim sa aking Diyos. Tayo nandoon tapos siya. Sa iyo pa ko din siya ng Iuwingan mo dyan na Yan ang siguro ito mo. di udos takwa ng adihan. Isipin sa to. Ako? Sorry. Sisilan. At yan na. Kaya banda kung nagsisilbi. Kamu ang kibang
Plus na. sa mga kasakitan. Magdugtong pa rin natin. Ay, plus na. Kaya sila, Ardi pagi-pagi na. kinabanghan ako pang sa kanyang pinagdahal. Pinagdamahan ko ng ganun. Kanyang makatan, kasi naman sa sandalan. Matutupan sa mga trulong Tapos talaga kang hindi na talaga. sa dosing tribunal sa Oo, ito siya. Kung ito man yung balaan. Tapos sinyasan mo yan. Kung sabihin ang mali kagurangan, mayong traidor. pwede ba? Pwede. Bago Tinagad na si Vance sa Mexican News. Panginay mo ng mahal sa lahat. Araw kang paglaan ng paroon sa mga. Alam mo, ipinapangalit ka kasi. Nabay mawala sa pagtulog. Pagbalik mo sa akin. Pauso mo naman sa iyo ang natuloy. Kagurangan. Baka handa akong mapreso. Kasi kung ito, kapaibahan mo. Sinasabihan ka na bago magturang ang manok sa lupa. Tulong beses kang marinig. Namipit mo ka. Kung sino
Sinasabi ko ka, mamigay ka. Tumahaligay ka, madam. Kaya Bok, ito na naman baka Hindi na naman sabihin ka. Sa kulang pa mo. Parang ko ang oras. Nabata. Kung mahihina ka sila. Alis ang oras ko. Kailangan kong sukapan ko, Diyos. Makuha ang kabutan ko ang mas. Hindi ang sa inyong kabutan. Iyon makuha. Asin nagpaliling ang sarong anghel sa iya hali sa kalangitan, tanganing pakusugon ang sa iyang buod. Dapat yun, bili tayo dyan ilaw. Jesus na kagaling. Ako sinubo. Palama sa kalangitan. Tangaling kabalikan. Nadangog ka Ama ang gabos mong pagkakas. Ang sa imong pangibi asing pag-arang sa imo. Ang gabos mo. Ang gabos mo. Ang sa imong pagsakit asing pagadanan. Inigabos, susot sa kabutan. Para sa kanilang. Ano ka nagtutulong ka? Bumangon ka ba sa inyo? Ano oras? Uminabot na. Ang aking itataw sa kabutunan para sa isa ang hanap nito. Jesus Nazareno! Ako siya. Ako ang iyong pagkakita. Hinahabot ka pa mo. Sisay ang hanap nito. Si Jesus na taga Nazaret! Marina Banggi. Maestro. Judas. Tadao sa mga doon. Isarong buwan sa imong armas, Pedro. Pabayaan ng Lucinda. Tandaan mo. Tandaan mo.
gumadan ng tao, magagadan man ng totoo. Kung buhay na ito, sa dalan ng katapusan, buhay man ang kabayaran. Ano ako tulisan? Kung nag-iibunin ko sa alam, tadaw sa ito kung ginagapos. Tukdo ko aral daw sa templo, siya ang pamo. Tadaw, tadayin ko din ako. Punto! Kansay mong tigpaparataram! Tapos na ang sayo mong pagulit! Ninulitaan mo daw! May kalaman ng ulitan! Ala! Bakit tao yan?
beses na pagnegar ni Pedro kay Jesus bilang sarok sa mga kaiba niya. Dinakop si Jesus as in dinara sa pinakahalangkaw na padi na iyo si Caiphas. Si Pedro as in Juan nagsunod sa iba. Sipilit na nagkaling kay Jesus. Alagad kan mahiling niya ang maisog na bantay. Tulo siyang tuminalagan karayo. Si Pedro nag-antapay sa haro-harayong lugar. Ayun na magsagat. Ano kayo yun?